Basá riba e input i partisipashon aktivo di sektor privá, nos a yega na e konklushon ku e sentro di Oranjestad mester bira un sentro di vivienda i gastronomia. Ora ku tin hende ku ta biba den un sentro di suidat, nos ta krea fluho di hende ku ta klientela pa otro komersiantenan. I pa duna kontenido na e vishon aki, nos a disidí di inisiá e desaroyo di sentro di Oranjestad den Wilhelminastraat, den e área aki. Mirando ku sektor privá mes a invertí kaba den e área i nos por wak rònt di nos diferente restaurantnan di kalidat i awe ku nos tambe diferente komersiantenan ku a invertí kaba den e sentro di nos siudat. E proyekto ku nos ta bai presentá na boso awe nochi ta enserá embeyesimiento di e área en general, konektando Plaza Niki Habibe ku ya ta un área kaba bunita, un área ku tin aktividat ekonómika ekonómiko ku e área aki, kreando un espasio públiko pa restaurantnan tambe por pone mesa i stul, terasjes pafó, kreando un ambiente, mas mata, mas lus, mas espasio pa parkeo i hasiendo asina e área aki uno agradabel pa bishita pa lokalnan i turistanan. Asina nos ta embeyesé e área aki i nos ta duna aporte i supòrt na nos invershonistanan ku ya kaba a saka di nan mesun kartera i invertí i asina huntu nos ta purba di krea impakto máksimo. Minister Wever ta menshoná ku ta hopi importante pa e diferente stakeholdersnan i tambe gobièrnu traha huntu pa aselerá proyektonan pa ku e desaroyo di Oranjestad. Mi ta spera ku fase uno di revitalisashon di sentro di Oranjestad duna komersio tambe e ánimo pa sigui invertí. Den públiko tin diferente representante di sektor komersial, diferente representante di e mundu bankario i mi kier hasi un apelashon públiko awe na kada un di boso pa nos hasi nos máksimo esfuerso pa huntu nos desaroyá e sentro di suidat. Nos mester di nos institutonan finansiero i nos mester di nos sektor privá pa por logra e desaroyo di Oranjestad. Mi deseo ta ku na un sierto momento sektor privá, institutonan finansiero i gobièrnu di Aruba uni pa nos por krea un fondo di invershon pa e sentro di Oranjestad i asina aselerá proyektonan ku ta nesesario pa nos por krea un siudat vibrante.